Gai ddweud ar y cychwyn mod i o'r farn fod Hywel yn ysgolhaig gwirioneddol fawr. Efallai y mwyaf a welwyd yn adrannau Cymraeg Prifysgol Cymru erioed. Dweud go fawr, meddech chi, a mi allai glywed Hywel ei hunan yn dweud nawr paid â wyliau. Yn sicr mi roedd Hywel yn wahanol i brif ffrwd academia. At ei gilydd mae ysgolheigion Cymru yn bobl academaidd bropor, neu maen nhw'n esgus bod yn academaidd bropor, yn gymedrol i barn, yn ystyriol o eraill, ac ar adegau yn sebonllyd ac yn neis. Nid un felly oedd y llew o Langenech. Mewn pennod garlamus o wych o'r enw Boxing Mad, fe honnodd Hywel mae'r bocswyr oedd yn apelio fwy ato fe, oedd y bocswyr pwysau trwm, Rocky Marciano, Joe Louis, Tommy Farr a bobl felly. Boes oedd yn gallu ffisto a chledro. Ac mi fydde Hywel yn ei cyffelybu nhw i gododdin warriors. Ac un felly oedd Hywel ei hunan yn academia, ath i hwnt. Mi roedd e'n hyrddio ei hunan i mewn i bwnc, i drafodaeth ac i ddadl, nes fod ei lais taranllyd, heb sôn am ei bersonoliaeth rymus, frawchus weithiau, yn hawlio sylw. Achos nid un i droedion ofalus oedd Hywel Teifi, nac i geisio bod yn deg a phawb. Roedd gras y mataliol yn beth dieithr iawn i Hywel. Pwniwr oedd Hywel, clatsiwr tanbaid diamatal. Ac mi fyddwn ni yn aml yn tynnu arno fe drwy alw fe yn y symudiad ymosodol. I Hywel ddioddau a fi ychydon blin niferus, pryn fod neb ym myd ysgolheicdod mor egnïol ag e. Fel mae Hugh Walters wedi dangos mewn ysgrif loyw yn Barddas yn ddiweddar, deinosor oedd Hywel o ran ei alluoedd cyfrifiadurol. Roedd e'n casau machines, chwedl fe, o bob math. Ac fe sgrifennodd pob un o'i lyfrau mawr, 6 i gyd, a'i law ei hun. Cyfanswm o 1627 o dudalennau. Heb sôn am y llu, erthyglau ac ysgrifau hefyd yn ymwneud â diwylliant Cymru rhwng 1850 a 1950. Fe greda i fod gwyl gwalia, Juggernaut 453 o dudalennau, ond ochagwau heb fynegau. Fe greda i fod gwyl gwalia yn un o glasuron Cymraeg mwyaf yr 20fed ganrif. A gyda'r syndod mwyaf gyda llaw o darllenau sy'n ddiweddar yma yn y Llyfrgell, fod yr Athro a'r Tudur Jones, un o feirniaid cystadleuaeth G.G. Williams ym 1980, wedi dod i'r casgliad anghredadwy fod golwg newydd ar Iolo Morgannwg gan Brynleu Richards yn drech na'r gyfrol gwyl gwalia. Ond diolch i'r nefoedd, mi roedd y ddau feirniad arall, Dyfnall Morgan a Gwyn Thomas, yn credu mai gwyl gwalia fyddai'n mynd ar wobr ac felly y bu. Ar wahân i'r swmp, yr hyn sy'n eich taro chi ynglyn â chyfrolau cyfoethog Hywel yw bod yna ddelwedd gynhaliol yn pefrio drwy bob un ohonyn nhw. Gan fod Hywel yn credu fod yn gorffennol, yn presennol a'n dyfodol, yn glwm wrth ei gilydd, mi fydde fe yn ymdrin â chlwyfau seicolegol y Cymru Cymraeg. Yr rheini felly oedd wedi datblygu yn sgil collfarn brad y llyfrau gleision. Mi fydde fe'n rhio yn erbyn sais addolwyr, imperialwyr a Phrydain-garwyr. Y rheini oedd yn ceisio ennill ffafr yn cymdogion dros y ffin. Y rheini oedd yn ymboeni ynglyn â delwedd gwlad y menig gwynion. Yn eisteddfod Ffair y Byd wedyn, mae'n dangos fel y by'r Cymru eisteddfodol ymgreiniol yn ymsythu ger bron yr Iancs, mwyn profi bod yna rhyw werth yn perthyn i'r diwylliant Cymraeg. Wedyn, yn codi'r hen wlad yn ei hôl, mae'n atgoffa ni o'r modd y bu bechgyn lysty, cableddus, potgar
fel talhaearn a llew llwyfo, yn ddreinen yn yslys y sefydliad Prydeinig, drwy wfftio at philistiaeth, materoldeb a defnyddioldeb. Wedyn, yn o'r pentre gwyn i gwmderi, mae Hywel yn dadansoddi'r modd y trawsnewidiwyd y pentre gwyn, sef symbol o'r Gymru lan, y Gymru lonydd, i fod yn ddrych o ddiawlineb, o drallod a diflastod y pentre Cymreig modern, megis Cwmderi. Iddo fe, mi roedd oes Victoria yn gyfnod allweddol bwysig yn hanes seici chi a fi fel Cymru, a hefyd o ran agwedd pobl Cymru tuag at y Gymraeg. Ac wrth sgrifennu am y blaengarwyr a'r meddylfryd meintiol materol, a'i ddyfynu fe, ac am y rheini oedd yn credu fod y beirdd yn inferior company. Dyma Hywel felly yn ymwrthod yn llwyr a gwirioneddau cyfforddus, sydet, hunanfodlon, ysgolheigion eraill. Yn wir, mi roedd amddiffyn hawl y 4edd ganrif ar 15 i ymddangos ar feysydd llafur a phrosiectau ymchwil yn prifysgolion ni yn golofn dan i Hywel. Yn y flwyddyn 2000, fe gynhaliodd y ffatri ymchwil, dyna beth oedd Hywel yn galw'r ganolfan Geltaidd drws nesaf. Yn y flwyddyn 2000, fe gynhaliodd y ffatri ymchwil gynhadledd rhwngwladol fawr i ddathlu'r mileniwm. Ac fe wahoddwyd Hywel i fod yn un o'r prif siaradwyr. A phan ges i deitl i ddarlith, o'n i'n gwybod y bydde fe yn siŵr o fod ar gefn i geffil. Achos y teitl oedd Llef dros y ganrif fwyaf. Pin yn Swigen Saunders Lewis, wrth reswm, ond hefyd cerydd i'r adrannau Cymraeg yn y brifysgol am ymguddio mewn bunker canoloesol ac anwybyddu oes pan oedd y boblogaeth bum gwaith yn fwy a phan oedd y wasg Gymraeg yn arllwys pob math o gyhoeddiadau gwerinol, difyr, profoclyd, gerbron, llawer iawn o filoedd o ddarllenwyr. A fe allech fod wedi clywed pin yn disgyn pan ddywedodd Hywel y frawddeg hon. Drachdio hen wyn sy'n gweddu i'r academydd go iawn, ymborthu ar seigiau canoloesol a chodi o'r wledd yn wybodfawr, ac weithiau'n drwm gan amherthnasedd syber. Hyn i gyd, cofiwch, ger bron cynulleidfa, lle roedd y mwyafrif llethol, naill ai'n geltegwyr neu'n ganoloeswyr. Ond nid un i fod yn neis oedd Hywel Teifi, nid un i droedio llwybr canol cyfforddus. Yn wir, oedd e'n cael blas fel Daniel diofn yn neidio i ganol ffair llewod. Wedyn mi roedd Hywel yn arfer ymfflamychu pan oedd e'n teimlo bod ei hoff ganrif fawr yn cael cam. Enghraifft, mi ath i faes y gad yn rhifin mis Ionawr 1989, rhifin o'r cylchgrawn Barn, drwy adolygu blodeugerdd barddas o'r 4edd ganrif ar 15, wedi golygu wrth gwrs gan Bobby Jones. A mi ymysododd Hywel ar yr hybarch Athro am ei, a dwi'n dyfynu, am ei eithafieithu orgasmic. Yr eithafieithu orgasmic, meddwl fe dros gynnyrch crefyddol, cyffredin, diglem a salw. Ac anwybyddu felly gwaith hwyliog, poblogaidd, ceiriog, talhaearn, a'r criw llawen X-Factor, gallech chi alw nhw, yr oedd y werin datws yn oes Victoria yn dwlu arnyn nhw.